Ham, kepriwen Ham? Iya. Yuk, mulai yuk. Kisah tentang kuacir, Bu. Sudah mulai nih masih. Sudah mulai Evan. Seperti yang aku janjiin kemarin, aku akan pergi ke sini. Kemana ini? Ke tempat Uti. Gimana? Rumahnya gimana sayang? Rumahnya nomor Jalan Gunung Awu nomor 30. Jalan Gunung Awu, Pak. Nomor 20. Purwo. Purwodadi. Oke. Ini aja terus, boy. Tunggu, Juni. Oke. Laksanakan maaf karena aduh. Ini sedang Penonton apa? Aduh. Saat ini sedang cari apa itu? Lagi cari pecah. Ini nasi goreng jagung. Goreng jaju. Hancur. Lah pokoknya tinggal diri kan. Ham, arep apa Ham we Ham? Lalu Kepriwen rene Ham. kamu Kita jadi produser ini. Mbak Vera, Mbak Vinta, Mbak Vera jadi artis. oke. Awas nanti kalau jatuh ke sana. Maju, no. Ya. Ayo. Awas jatuh, jangan mundur, maju sayang. Nanti kalau Iya jatuh nanti. darah. Lalu jadi Gagal fokus tuh. oke, jadi lalu kita Lalu akan Mbak Fira. saksikan kemari lagi. Kalau Mbak Sapira mau minum es teh. Enggak, mau ngeband tim aja. Bentar, nanggung 5 menit kok diupload. 5 menit. Masih aja 2 menit. Apa ya pesan-pesannya? Gimana rasanya ketika Pesan-pesannya kamu apa Mbak Sapira? Pesan-pesannya? Ini Es HP-nya tehnya siapa yang enak beli? sekali. Pesan-pesannya apa Dek? Alia, Tapi siapa yang pesannya punya? ini. Alia aja pesannya. Itu. Ini es buat